Nagkausa nin labing takot sa mga estudyante maging sa mga paratukdo asin magurang na nasa Locsoan Elementary School sa Placer Masbate ang naging ribayan nin putok entre militar asin New People's Army alas 7:15 kasubagong aga Marso 22. May hiling sa video ang pagdaralagan kan mga estudyante palaog sa sarong classroom. Madadangugman maging ang pag-ilibi kan mga estudyante huli kan labing takot. Zumba. Sigun kay Captain Frank Roldan, tagapagtaram kan 9th Infantry Division, Philippine Army, sarong concerned citizen ang nagpaabot ng report sa 2nd Infantry Battalion dapit sa presensya kan armadong grupo. Alagad antes pa man makarani sa lugar, 5 improvised explosive device na ang suminabog. Sa tansyakan otoridad, lampas o daimababa sa 11 NPA ang nakaengkwentro kan tropa kan gobyerno na ikinalugad ni the Private First Class Mardi Lumapag, Private Angelito Tabanao, asin ikinalugad manin sarong aki kan tamaan nin sharpnel. Mayroong nag-report sa ating government forces sa 2nd Infantry Battalion na meron daw mga nakikitang mga lalaki doon na nagdidikit ng mga poster ng NPA about doon sa 54th anniversary ng NPA. Ngayon, para verifikahin, pinuntahan ito ng ating kasundaluhan. At bago pa man makarating doon sa sinasabing lugar ay umalingaw-ngaw na ang malalakas na putok ng anti-personnel mine. Hala! Hilam lang mo, hilam mo! Nagkausa manin labing takot sa mga estudyante kan Villahermosa National High School sa barangay Villahermosa, Cauayan, Masbate ang 5 minutong ribayanin putok entre man ang militar asin rebeldeng grupo alas 10:30 kan Lunes, Marso 20. Apwera sa ribayan ng putok, mamamati man ang paghibikan mga estudyante. Gadan sa nasambit na engkwentro si Corporal Antonio Pareño Jr. kan 2nd Infantry Battalion, mantang dai pa masyerto kan otoridad kung mayong nalugadan sa lado kan rebeldeng grupo. Alagad arestado ang sarong Nardo Quiñones na pigtutukdong may sadiri kan harong na pigdadagusan sa buot kan mga rebelde. Nakumpiskar man sa lugar kan engkwentro ang R4 assault rifle, improvised pellet gun, tulong cellphones, mga pampasabog asin iba pang gamit pang insurhensya. Kung titingnan natin yung background encounter na ito, yung isa sa mga residente ng Barangay Villahermosa ay nag-report sa Army na may presensya nga daw doon ng TTG sa lugar. Kaya hindi natin itong inaksyonan. Nag-report siguro yung residente dahil ayaw nilang madamay doon sa piligrong posibleng dulot ng CTE kung saan magkakaroon ng enkwentro. At yun na nga, nagkaroon na ng encounter. Alam mo, yung encounter site ay malapit lang doon sa eskwelahan. Kung makikita nyo ngayon kumakalat na video, nag-create ng panig ng mga estudyante yung sabing encounter. Sigun kay Roldan, pigtutuyo kan mga rebelde na ikondusir ang pagpaparibok sa matawong lugar arog kan mga eskwelahan na nagkakausa nin kahandalan sa mga inosente urog na sa mga estudyante. Pagpapatunay sa nasubuot ini kan kawaranin puso kan mga rebelde. Panawagan namin sa natitira pang miyembro ng CTG, tigilan na po natin ang walang saysay na pakikipaglaban sa isa't isa. Pare-pareho po tayong mga Bicolano, pare-pareho po tayong mga Pilipino. Walang panalo dito. Lahat po tayo ay talo dito. Lalo na po yung mga sibilyan ng mga mayan. May programa po ang gobyerno sa inyo. Samantalahin po natin ito. Maigot naman na pigkokondinar kan Joint Task Force Bicolandia ang ginigibong pagpaparibok kan rebeldeng grupo. Sa presente, nagpapadagos pa ang ginigibong follow-up operation kan otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.